Bazı erkekler dışarıdan özgür görünür ama zihnen kapalıdır. Kimse onları zincirlemez, tehdit etmez ya da susturmaz. Yine de hareket etmezler. Çünkü hapishane dışarıda değildir. Hapishane erkeğin kendi zihnindedir. En tehlikelisi şudur. Bu durumda yaşayan erkek çoğu zaman tutsak olduğunu bile fark etmez. Kadınlar ise bunu çok daha erkenden hissederler. Erkek psikolojisinde asıl problem dış etkenler değildir. Ne kadınlar, ne toplum, ne de geçmiş deneyimler bu sorunun merkezinde yer alır. Gerçek problem erkeğin kendi zihniyle kurduğu ilişkidir. Birçok erkek zihninin içinde yaşar fakat orayı yönetemez. Düşünceler gelir, korkular konuşur, şüpheler büyür ve iç ses durmadan yorum yapar. Erkek bu seslerin tamamını gerçek kabul eder. Sessiz hapishane tam olarak burada oluşur. Kapıyı kilitleyen başka biri değildir. Gardiyan erkeğin kendi zihnidir. Bu durum dışarıdan fark edilmez. Erkek çalışır, konuşur, ilişki içindedir. Ancak karar anlarında duraksa, netleşemez, sınır koymakta zorlanır, tepki verir fakat yönlendiremez. Bu zayıflık kelimelerle ifade edilmez. Kadınlar bunu açıklama olarak duymaz, ancak hisseder. Çünkü kontrol kelimelerle değil, zihinsel duruşla aktarılır. Zihnini yönetemeyen erkek davranışlarında tutarsızlık gösterir. Tutarsızlık ise kontrol kaybının en net işaretidir. Sessiz hapishane böyle çalışır. Görünmezdir ama etkilidir. Erkek fark etmez fakat karşısındaki bunu hisseder. Kadınlar bir erkeğin ne düşündüğünü bilmek zorunda değildir. Ancak bir erkeğin kendini yönetip yönetmediğini rahatlıkla anlarlar. Bu sezgisel bir büyü değildir. Davranış örüntülerinin sonucudur. Sessiz hapishanede yaşayan erkek fazla açıklar, fazla savunur, fazla onay arar, karar almadan önce uzun uzun düşünür. Fakat kararını taşıyamaz. Bu davranışların hiçbiri tek başına sorun değildir. Ancak birlikte ortaya çıktıklarında net bir tablo oluşturur. Bu tablo şunu söyler. Bu adam kendi zihninin lideri değil. Kadın için bu bilinçli bir değerlendirme değildir. İçsel bir ayarlama sürecidir. Kontrol dili değişir, testler artar, sınırlar daha sık zorlanır. Kontrol boşluk sevmez. Eğer bir yerde zayıflık varsa başka bir yerden doldurulur. Bu durum güç savaşı değildir, doğal bir dengedir. Erkek kendi zihnini yönetmediğinde kontrol otomatik olarak kayar. İşte bu noktada soru anlam kazanır. Kadınlar bunu fark ettiğinde kontrol değişir mi? Değişen şey kontrol değildir. Değişen erkeğin konumudur. Sessiz hapishane kadının değil, tamamen erkeğin bir problemidir. Zihin bir bahçe gibidir. Eğer bakım yapılmazsa yabani otlar çıkar, düzen bozulur, kontrol kaybolur, zihinde aynı süreç işler. Bakım yoksa korkular büyür, geçmiş konuşur, iç eleştirmen güçlenir, sessiz hapishane bakımsız bir zihnin sonucudur. Sorun zayıf düşüncelerin ortaya çıkması kesinlikle değildir. Sorun bu düşüncelerin hüküm sürmesine izin vermektir. Güçlü erkek psikolojisi düşüncesiz olmak anlamına gelmez. Düşünceyi yönetebilmek anlamına gelir. Zihinsel kontrol düşünceleri susturmak değil, onları yerli yerine koyabilmektir. Kadınlar bunu kelimelerden anlamaz, tutarlılıktan anlarlar. Aynı durumda aynı duruşu gösteren erkek zihinsel olarak tutarlıdır. Tutarlılık kontrol yaratır. Kontrol güven öğretir ve bu güven konuşmadan aktarılır. Sessiz hapishaneden çıkan erkek bunu ispatlamaya çalışmaz. Zihinsel düzen davranışlara yansır. Kadın bunu açıklama istemeden hisseder. Çünkü zihinsel liderlik sessizdir ama oldukça da nettir. Kadınlar bir anda fark etmez. Bu bir süreçtir. Ancak fark edildiği anda bazı şeyler kökünden değişir. Erkek daha az test edilir, daha az zorlanır, daha az yönlendirilir. Çünkü artık kendi iç düzenini kurduğu görülür. Kontrol geri alınmaz. Zaten kimseye verilmez. Sessiz hapishaneden çıkan erkek kimseye bir şey kanıtlamaz. Net konuşur, gereksiz açıklamaz, kararını taşır. Bunlar rol değildir, strateji değildir. Bunlar zihinsel özgürlüğün doğal sonuçlarıdır. Erkek zihnini yönettiğinde davranışları sadeleşir. Bu sadelik karşı tarafa güven verir. Kadınlar bu noktada oyunu değiştirmez. Çünkü oyun zaten bitmiştir. Kontrol mücadelesi sona erer, zihinsel duruş yerini bulur. Erkek psikolojisinde gerçek güç dışarıya karşı kazanılmaz, içeride kurulur. Sessiz hapishane yıkıldığında erkek görünür şekilde değişmez. Ancak etkisi her davranışında rahatlıkla hissedilir. Sessiz hapishane dışarıdan görülmez. Ancak etkisi her ilişkide hissedilir. Erkek psikolojisinde gerçek dönüşüm başkalarını değiştirmekle başlamaz. Zihni yönetmekle başlar. Kadınlar bunu fark ettiğinde kontrol değişir mi? Hayır. Kontrol değişmez. Kontrol ilk kez yerine oturur. Erkek kendi zihninin lideri olduğunda dış dünya zaten hizalanır. Sessiz güç asıl budur. Açıklama istemez, ispat aramaz, sadece çalışır.